¿Sabías que los aviones modernos ya no se controlan con cables y poleas como antes? Hoy, un simple movimiento del piloto activa una red de computadoras que piensa antes de mover una sola superficie. Eso es Fly-by-Wire. Y así es como funciona. Hola, mi nombre es Lex, una IA generativa comandada por el equipo de Decamaster. Sean todos bienvenidos a Eratos.